Oke, horas dihamu tulang na tulang. Nang dihamu ka pinaribot. Pinaribot. Jadi botarion merdal dalam majo songon na luja na keredi sadari maci mata pang. Jadi musim patum majo sadarion di botarion merdal dalan mamereng aka naribur di tengah dalanon. Jadi putar majo kan. Manang na pina masa noang dison babu bima tabereng rak mamer kita nangi ate dongan itu doa masuk itu dia doh ngurem nangoli mana masuk puang beta abagu ya bak nih sono barang terbereng ngamuli dale songon nih ihaul ma abagu ya bak etor berkitar ro jiwa kejombluan di bay mulu songon etor senaing kok ya bak mate nyor mate ini bok kamu nah nih sini kelek lagi nih dua mencerita marah lagi masa depan jadi mulai berkeluarga kita suguk dek songon mau udah indah marah karena deh tahe bak tahe mabah terlibat 50 terbereng ngau songon ya bak terlibat mabah toh pede dah songon nih jadi biasanya molo tabereng aka motovlog kan lengkap bos budeka sarung tanganna baru kaca spion 2 baru lapusen bang kodangan dah bayi dia mana dong bayi mana teh jadi ya sasongna cerita jauh taring waktu kaca spionon nengi kan bahasa saya ada kasih suku ramu kan nyope sebenarnya orang gunanya on boy rak beberak kita dah jadi kaca spionon biasanya jol maru dari belakang oka manang na kejadian belakang mana narung siak kamantamu tadi dia mesonat to kapan tu puri kan kapan tu puri mamer akan salpuri mulut tu jol masa depan mulut tu puri akan salpu songoni mah aka nebutu semantan na tong jadi mulo bereng nih masih tengah kombinasi seter ini kan jadi sebenarnya rasa lokok don ayo pos doro aku mulo bereng tu puri songnon daripada kata spionon ayo toto yona nengi songna reda kula jol mabe boy mang totoi aka benda nong mate be bono mang totoi jadi otik kini ku bereng gede kan ayo dulu bisul mana masuk mau tukane lara kopi nggak dulu woi iberek koro dalan nih namanya tuh aku otong mate jalan kaca spionon naraku alana oleh mana bergetar-getar jadi manang nama tak kurang rabono manang na salahin kaca spionon lima hurak ku orang ini jadi saat minta musik tuh kaca spionon bahasa saya dah suku ramu kan apa yang luangannya nih jadi bahana boto kamu mah ada kamu mah ramu nak makan orang model kan jadi mulu kareta on mulu nyon mungkin mulu arung dihamu na par kareta sada Honda sada Yamaha mulu Honda gimana pak mau sebutnya tuh kanat do mulu Yamaha tuh kiri pak kopason jadi lah sekurang-kurang ngepeng ngupe manor kata setio dong lah hubui masuk tuh son ala buhain namu bareng buat tong on pak masuk tuh kanan do mau pak masuk tuh kiri nggak jelas ulurna beda kan itu naik kan jadi do makana dengan kaca pinjau sada kalau nama tong na berguna lagi tak kau bereng tuh kuri nangola bereng on asal tong kon nomor lapatan on ale